nasyonal ki marke par parad militer kot Stad Linite, i ekspekte konmanse ver 5h45 apremidi e tou dimoun i devret pran zot plas pa pli tar ki 5h30. Bis pou konmans kit dan bann distrik byen boner, apartir 3h apremidi. SPTC i dir ki zot pe met apepre 45 bis adisyonnel lo larout pour transport dimoun kot Stad Linite. Nou pou annan bann bis ki pou sorti dan distrik depi 3h apremidi, dan tou distrik lo Mahé, sorti 3h apremidi pour anmenn bann dimoun kot Stad Linite pour vin regard bann aktivite. Apre, bis pou retourn avek bann dimoun ler aktivite i fini aswar. E sa zour, lefe ki en konze piblik, nou pou roul nou bann servis normal dapre nou timetable, parey en Dimans. Me bann bis ki nou pou met a dispozisyon piblik, ki pou bann bis adisyonnel nou pe mete, ki nou pou demarke lo la pour dir sa bis pe al kot Stad Linite, pour nou anmenn bann dimoun dan tou distrik, pran bann dimoun dan tou distrik pour anmenn kot Stad Linite. Pour sa zour, bis ki pou sorti dan bann distrik e al direk kot Stad Linite pou gratwit. E Komite Nasyonal ki'n fer, in lwe bis avek SPTC pour permet dimoun pour kapab vin regard bann aktivite kot Stad Linite. E sa bann bis ki nou pou roule pour anmenn bann dimoun kot aktivite, retourn dan lakour, i pou gratwit sa zour. Enn fwa ki parad in konmanse, la sa servis bis spesyal pou arete ziska parad i terminen. Kot la, servis pou repran pour retourn avek dimoun dan bann distrik. E SPTC i dir ki bann ki pou pran sa bann bis, zot pou bezwen al obor Basin Naze, Roche Caiman, kot lasose Sainte Anne Resort, kot bis pou stasyonnen.